Ini kita ngasih beling dulu senang. Sudah, guys. Sudah, guys. Sejuk begini. Oh, makan ke sejuk ini. Apa yang beli ni? Aduh. Ih, makan sing itu. Oke, ini. Coba pes 10.000. Mana ya ngasih ni? Oh, kena kebus kecil. Amai. Tangan pingak tu. Aduh. Buka nasi goreng. Oh, buka. Tapi kalau nasi, yes. Yes.